Novena en honor a Nuestra Madre y Señora, Santa María de la Expectación de Zapopan. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro, en el nombre de Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Oh, Padre de las misericordias y Dios de todo consuelo, amabilísimo Jesús mío, vedme aquí rendido a vuestros pies, implorando el perdón de los pecados con los que os he ofendido en toda mi vida. Soy un pecador muy ingrato que he despreciado vuestra sangre preciosa y tanto tiempo he resistido vuestros amorosos llamamientos. Mas hoy, Señor, vuelvo a vos llorando mis delitos. Oh bondad infinita de mi Dios, quien nunca os hubiera ofendido. Yo me arrepiento de haber quebrantado vuestra santa ley y penetrado del más vivo dolor. Os pido que tengáis compasión de mí. Prometo jamás ofenderos, auxiliado con vuestra gracia, y vivir dedicado enteramente a amaros y serviros todos los días de mi vida. Amén. Oración a María Santísima para todos los días. Oh Señora y Reina mía, incomparable Madre de Dios y de los hombres, ¿cuál será la primera palabra que te dirija mi amor? ¿Será de bendición y gloria por tu grandeza y virtudes, y la elevación a que el Señor te exaltó sobre todas las criaturas? ¿Será una expresión sensible y amorosa que revele toda la ternura de mi alma, o una ardiente plegaria que mande a tu trono en busca de socorro y protección? ¡Qué grande eres, Purísima María! ¡Qué grande eres a los ojos del Señor! ¿Quién como tú después de Dios? Revestida de majestad gloriosa y soberana, tú te encuentras a la derecha de tu divino Hijo, como reina del cielo y de la tierra. Nada se niega a tus ruegos, nadie resiste tu imperio. Yo te bendigo, Altísima Señora, yo te alabo con toda la fuerza de mi amor, y me lleno de gozo inexplicable al contemplarte, tan elevada y gloriosa y tan cercana a Dios. En medio de tu grandeza no te olvides de mí, y yo, asimismo, jamás quiero olvidarte. Por eso hoy elevo a tus pies mis afectos, mi corazón y toda mi ternura. ¿Qué podré decirte, Madre mía? Te amo y te adoro. Tú eres mi vida, mi esperanza y consuelo, todo mi pensamiento y mi bien después de Dios. ¿Qué puedo encontrar fuera de ti sino miserias y desgracias? Por esto, en todas partes te buscan mis ojos, y mi alma suspira por tu amor. Por esto, jamás olvido tu dulcísimo recuerdo, y en todos los momentos de mi vida te bendigo. Por esto, hoy también vengo a alabarte, y a bendecirte en el misterio de tu santa expectación. Oh mi buena y dulce madre, que mi corazón te ame sin descanso, que yo siempre me ocupe de tu servicio, para lograr el ir a bendecirte y alabarte allá en el cielo eternamente. Amén. Salve, Reina de los cielos, y Señora de los ángeles. Salve, raíz, salve, puerta, que dio paso a nuestra luz. Salve, raíz, salve, puerta, que dio paso a nuestra luz. En este momento rezaremos 9 veces el Ave María, en honor de la Santísima Virgen que llevó 9 meses en su inmaculado seno al Hijo de Dios. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres,
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios y Madre nuestra, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Cuarto día. Meditación. Para disipar los temores de la Santísima Virgen, el ángel le asegura que el Hijo que saldrá de sus purísimas entrañas será grande y será también llamado Hijo del Altísimo, que Dios le dará el trono de su padre David, que reinará para siempre en la casa de Jacob, sin tener término su imperio. Todas esas glorias después del Hijo, ¿de quién otra habían de ser, sino de la feliz criatura que lo llevaría en su seno? María recuerda entonces que ha prometido al Señor conservar siempre íntegra su virginal pureza, y por lo mismo no la deslumbra el resplandor del trono, ni cabe en su humilde corazón desear la gloria del poder. Ella no cede a las palabras del divino mensajero, sino llevando siempre una corona de azucenas en su purísima y hermosa frente. Mas, como esta niña que hace un momento se turba, cuando el mismo ángel le saluda, puede llena de fortaleza permanecer firme en su propósito. Dios es quien la ilumina y le da fuerza. Aprendamos a cumplir al Señor nuestras promesas, venciendo los obstáculos que acaso se presenten, con la firmeza que María nos enseñó.
y el Señor también estará con nosotros, para darnos los socorros de su gracia, y con su auxilio podremos todo. Oración. Oh María, Niña Purísima, cáusame vergüenza y confusión tu firmeza. Un ángel de Dios te ofrece tronos y coronas, y tú permaneces inmóvil en tu propósito. Pero yo, débil e inconstante, solo necesito para sucumbir la más ligera tentación. ¿Qué digo? ¿Cuántas veces yo mismo camino en busca de ella exponiéndome al peligro? Madre mía, tiende tu mano poderosa a un miserable que caerá sin duda sin tu socorro. Tú ves los enemigos y las tentaciones que nos combaten sin cesar, y conoces nuestra gran miseria. A ti acudimos, para que nos des valor y podamos triunfar de todos ellos y seamos siempre fieles a la ley de Dios. Amén. En este momento, pide aquella petición, aquella necesidad, aquel favor a Nuestra Señora de Zapopan, para que ella interceda por ti ante Dios nuestro Señor. Oración final. Oh, Purísima Virgen María de Zapopan, ¿por qué, Señora, nos robas el corazón al contemplarte? ¿Por qué si alzamos los ojos a tu trono nos encantas? Y si en ti pensamos, sentimos el santo desfallecimiento del amor. Porque eres bellísima y sin mancha, el encanto de Dios, la maravilla de la creación, la alegría de los ángeles, el consuelo y la esperanza del hombre, la gloria y salvación del mundo. Porque llevas un corazón de madre que rebosa ternura y bondad para con tus hijos. Corazón inmaculado, verdadero océano de misericordia, donde venimos a ahogar todas las miserias de la vida, y donde asimismo recibimos los consuelos de tu amor sagrado. Permíteme, Señora mía, que desahogue a tus pies mi corazón. ¡Qué hermosa eres, mi amada Madre! ¡Qué hermosa eres! Por ti mi corazón suspira de ternura. Tú eres la luz de mis ojos, el gozo de mi vida, mi bello recuerdo, mi glorioso y feliz pensamiento. Si camino, me llevas de la mano. Si descanso, te encuentras a mi lado. Si duermo, tú eres también el ángel que velas mi sueño. En todos los sitios donde me hallo, te descubro, y en momento ninguno de mi vida me abandonas. ¿Cómo pues llegaré a olvidarte, madre mía? ¿Cómo no ha de arder eternamente mi alma la purísima llama de tu amor? Sin embargo, lleno de vergüenza, mi buena y amorosa madre, yo lo confieso. Hasta ahora no te he amado según mi obligación, por eso contigo me quejo de mí mismo. ¿Por qué mi corazón te olvida tantas veces y se inclina al dolor, a otros objetos?
¿Por qué, cuando debiera tener el corazón de un serafín para abrazarme en tu ternura, me encuentro insensible y lleno de tibieza? He aquí mis grandes y tristes dolencias. Tú, señora mía, eres el remedio de todos nuestros males, la salud del enfermo, el consuelo del que sufre, la esperanza de los miserables. Ten compasión de mí, querida madre. Sáname, purifícame y lléname de tu celestial amor, para nunca olvidarte, ni en la vida ni en la muerte, y después verte y alabarte en la eternidad. Amén. Bendición con nuestra Madre, Santa María de la Expectación de Zapopan. Si tú me miras, él también me mirará.